Hai teman-teman, assalamualaikum. Jumpa lagi bersama saya di sini, Uminya Aulia di Rumah Sederhana. Oke teman-teman, lanjut lagi. Ini tuh rencananya kita mau keluar jalan-jalan. Tepatnya itu bukan jalan-jalan ya teman-teman, ada keperluan mau cari-cari obat buat si kecil yang lagi batuk, serupa daun-daun begitu ya teman-teman. Kalau di tempat kita itu namanya itu daun mayana ya teman-teman. Jadi mau dikasih minum itu rasanya pahit. Jadi kalau misalnya dia batuk, dia kan lagi batuk. Jadi kalau dikasih minum itu nanti dia muntah, terus lender-lendernya itu ikut keluar begitu teman-teman. Jadi sebelum kita keluar ini saya mau videoin dulu di sekitaran rumah kita lagi ya teman-teman. Ini berantakan sekali ya di sekitaran rumah kami tadi, seperti teman-teman lihat tadi ya. Dan ini tuh di depan rumah kami. Oke, lanjut lagi teman-teman. Di sini kita masih tunggu-tunggu suami. Dan di sini saya mau foto-foto dulu, video-video dulu dengan anak gadisku, dan itu yang lari itu anakku yang kelima, dan ini anakku yang paling bontot atau yang paling bungsu ya. Yang dia sekarang usianya 11 bulan. Dan itu bajunya teman-teman jangan salpok karena kotor habis makan coklat, bukan coklat, biskuit yang coklat ya, jadi belepotan deh. Dan itu rambutnya berkeringat, jadi kayak orang yang rambut yang habis kena begitu ya, seperti itulah kira-kira. Dan ini lanjut, ini kita sudah mau turun juga ya teman-teman. Oke, lanjut lagi teman-teman. Itu teman-teman bisa lihat tuh anakku yang kelima paling senang main HP, kalau ditegur tidak bisa dilarang. Terus ini jalanan kami dari atas ya, itu pemandangannya Masya Allah. Dan lanjut di sini kita mau naik, tadi kita sudah lewati jalanan di kota, dan ini kita mau naik lagi ke bukit karena di tempat kami ini banyak gunung-gunungnya ya teman-teman. Jadi tadi Pak suami atau Pak bosku ada janjian sama temannya, ada urusan sedikit, jadi kita mampir sebentar ke rumahnya. Dan next ini kita sudah sampai di rumah temannya, tadi itu di depan masjid ya. Ya, Masya Allah teman-teman, kalau rumah di depan masjid atau di samping masjid ataupun berdekatan dengan masjid itu bagus ya teman-teman. Jadi kalau mau sholat itu dekat saja ya teman-teman. Dan itu suami tadi ada pas pakai masker karena dia lagi flu. Jadi tadi saya bilang juga ya pakai masker saja lebih baik. Dan kami di sini lagi menunggu ya teman-teman. Dan ini anakku yang kecil itu tadi dari perjalanan itu lupa bawa dotnya ya teman-teman, atau susunya, karena dia tidak menete, dia minum susu formula. Oke, lanjut teman-teman, karena anakku yang kecil itu dia lagi rewel, haus mungkin. Jadi saya turun pas di sini dekat kios ya. Jadi saya turun belikan apa yang mau dia makan biar dia diam ya. Jadi saya itu beri salam di sini, tidak ada orang, yang mungkin ini anaknya atau cucunya dia tadi di depan kios di sebelah jalan. Mungkin anaknya atau cucunya. Jadi dia panggil sudah di dalam. Terus ini sudah ibu-ibunya sudah keluar. Maaf ya teman-teman, ibu-ibunya saya kasih bunga-bunga begini. Saya itu takut juga ya kalau buat video begini, siapa tahu orangnya tidak berkenan untuk di video. Jadi ini tuh teman-teman, ini kebetulan pas jalanan lewat di sekolahnya anak saya yang kelima itu tadi, ini sekolahnya, karena dia sekolahnya jauh dari rumah di sini. Dan ini kita sudah lanjut mau ke tempat tujuan ya. Kita cari-cari di mana ada itu daun-daun mayana itu ya. Biasanya sih kalau ada yang sudah nenek-nenek sudah tua begitu kan ya, maklum lah nenek-nenek pasti banyak tanam-tanam obat-obatan tradisional begitu ya. Jadi kita itu cari, ini kita lagi turun, kita lihat-lihat di depan-depan rumah, di pagar, kalaupun ada kita mau berhenti, mungkin mau minta atau kita mau beli, tapi ternyata tidak ada teman-teman. Dan ini kita lanjut lagi cari sambil lihat kiri kanan, tapi
nihil juga teman-teman. Jadi saya itu bilang sama suami, mungkin di tempatnya omku atau tanteku di rumahnya kayaknya ada, soalnya waktu pas kita pergi lebaran pas siar di rumahnya itu kayaknya ada, saya lihat itu obat itu, jadi kita mau menuju ke sana deh teman-teman. Ini itu kita lagi di tanjakan ya teman-teman, seperti yang saya bilang tadi teman-teman, di tempat kami ini banyak ya bukit-bukit, banyak rumah-rumah di atas gunung, karena rumah kita ini di atas gunung di bagian bawah laut. Tapi Masya Allah, kota kami ya kota kebanggaan kami. Tapi saya itu lahirnya bukan di sini teman-teman, karena saya itu bukan asli orang sini. Saya itu lahirnya di kota lain atau di desa lain, cuma suami orang sini begitu. Dan kebetulan dulu jadi curhat deh teman-teman. Lanjut lagi ke videonya teman-teman. Lanjut di sini lagi, kita mau ke apa ini, kalau orang sini saya tidak usah sebutkan namanya apa ini ya, kalau orang di tempat kami pasti dia kenal ini tempat yang kita tuju ini. Dan di sini tuh tempat rekreasi teman-teman, jadi kita itu sekalian jalan-jalan teman-teman, cuci-cuci mata begitu. Oke, lanjut lagi teman-teman, karena anak gadisku tadi ini dengan anakku yang kelima ini katanya bawa dulu jalan-jalan ke tempat itu karena mereka belum tahu di mana tempatnya. Jadi kita lanjut ke sini saja sekalian jalan-jalan. Ya, seperti itu teman-teman. Dan ini tuh sebenarnya bagus. Dan ada lagi di atas tempatnya itu bagus, kayak ada air terjun begitu ya teman-teman. Dan next ini kita sudah kita sudah turun dari tempat tadi, dan ini kita sudah sampai di rumah tanteku atau rumah omku. Terus di sini saya beri salam. Kayaknya tidak ada orang. Kemungkinan tanteku sama omku itu ada ke kebun ya. Jadi saya ketuk-ketuk lah pintunya. Tidak ada orang juga, dan saya ke samping. Tuh saya balik lagi, saya bilang sama suami kayaknya tidak ada orang, biar saya ambil saja. Nah, memang betul sih teman-teman, ada ternyata di sini obat yang kita cari ini. Oke, lanjut teman-teman. Masya Allah, tanteku ini dia suka tanam-tanam obat-obatan tradisional begitu ya. Dan itu yang bunganya warna ungu-ungu sana teman-teman, agak jauh di belakang itu obat mujarab itu teman-teman. Itu katanya obat buat anak, apa kalau di Balikpapan itu orang bilang penyakit buyuk atau penyakit hitam begitu, yang hitam-hitam badannya ada itu. Nah, lanjut teman-teman, di sini ternyata ada sepupuku di dalam. Mungkin dia dengar, mungkin tadi ada ribut-ribut di depan rumah, dia keluar. Jadi saya tanya, mana mama sama papa? Katanya memang ke kebun ya teman-teman. Ada juga satu adiknya itu yang cewek, cuma mungkin dia keluar atau di dalam mungkin. Dan jadi ini saya sudah pamit. Saya bilang saya mau minta, Kak Ida mau minta itu obat itu. Jadi saya tanya lagi, ini obat kan? Katanya iya. Ambil saja katanya, cabut saja, itu mau dicabut sudah semua itu. Makanya saya cabut teman-teman. Saya cabut satu pohon begitu. Nih obatnya. Nih. Daun mayana ini apa? Jadi ini teman-teman, saya suruh adik sepupuku itu videokan saya dulu. Jadi katanya apa ini? Jadi dia videokan saya cabut itu terus saya bawa dulu di mobil. Dan karena itu ada sama akar tanahnya, jadi saya bilang suami ada kantongan atau kresek begitu mau disimpan di dalam, jadi mau ditaruh di belakang biar tidak kotor kan. Dan itu saya masih bungkus juga tanahnya. Latihan tidak.
Jadi ini itu susah juga dicari obat-obat tradisional begini teman-teman. Tapi kalau nenek-nenek itu, kalau orang-orang tua yang sudah tua-tua, pasti mereka tanam teman-teman obat-obat yang seperti ini, obat-obat tradisional. Kalau kita ini sekarang ini malas mungkin. Jadi itu saya cabut. Nah itu si kecil, si bungsu, si bontot. Mereka itu apa cerita-cerita, katanya suami itu salim dulu sama tantemu, itu katanya suami itu sepupunya mama umimu itu katanya. Jadi mereka salim-salim dulu sama adekku itu. Dan lanjut di sini saya sudah pamit juga, kataku sudah mau pulang juga ya. Terima kasih. Kasih tahu mama sama papa. Terima kasih. Saya tadi datang minta obat gitu ya teman-teman. Dan ini juga kita lah masih suami juga masih cerita-cerita juga sama sepupu tadi. Dan next ini kita sudah turun ke bawah. Jadi rumah tanteku ini dia di atas ya, di gunung. Jadi ini sudah menuju ke bawah. Itu seperti yang teman-teman lihat, sana paling bawah itu tuh laut. Jadi di bawah itu kota ya teman-teman. Jadi kita mau menuju ke kota ini, mau jalan. Oke, kita jalan dulu. Lanjut lagi teman-teman, ini tuh kita sudah arah mau balik ke rumah juga. Dan itu si kecil tadi rewel lagi dan bapaknya gendong. Dan ini apa tadi itu saya tes rasa-rasa itu apa obat tadi itu, tapi kayaknya kayak kurang yakin obat ini apa bunga, karena ada mirip-mirip bunga juga kan, bunga seperti ini kan ada mirip-mirip obat ini maksudnya teman-teman. Dan ini kita sudah naik juga ke tanjakan rumah apa mau menuju ke rumah kita, itu di sebelah BTN ya teman-teman, rumah-rumah BTN ya. Dan apa ini sudah mau menuju ke jalan rumah kita. Nah, rumah-rumah juga belum terlalu banyak di sini ya teman-teman, tapi disyukuri saja. Dan jalanannya juga belum terlalu bagus karena belum diaspal. Insya Allah kedepannya bisa diaspal ya teman-teman, amin. Jadi ini kita sudah mau menuju ke bawah ke rumah kita ya teman-teman. Ini itu jalannya. Dan ini rumah kita berada di bawah di sebelah kiri ya teman-teman, kalau menghadap begini sebelah kiri. Dan itu rumah ada sekitar 4-5 rumah. Nih tetangga kami di atas ya teman-teman. Nah nih jalan menuju ke rumah kita di bawah sana. Masih banyak pohon-pohon kelapanya, pohon kelapa tetangga teman-teman. Dan ini tuh view-nya Masya Allah bagus. Nah seperti yang teman-teman lihat tuh, kita sudah belok, sudah mau sampai juga di rumah. Dan karena jalan-jalan kami sudah selesai, sudah sampai juga di rumah, jadi sampai di sini dulu video kami ya teman-teman. Jika teman-teman senang dengan video-video saya, jangan lupa di subscribe ya teman-teman, like, komen, dan di share ya teman-teman. Bantu follow ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai bertemu lagi di video-video selanjutnya. Terima kasih yang sudah nonton. Assalamualaikum.